Nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuj yog hnub vas thib 20 lub 8 hli ntuj 2020 nawb. Hnub no kuj yog ib hnub lub ntuj kuj tsis los nag lawm thiab. Yog li ntawd peb cov phooj ywg, peb plaub leeg phooj ywg no thiaj li txiav txim siab sib hnav tuaj mus rau peb cov qaum tsev, thiaj li peb yuav tau nyob rau Npaj Nyuam, Mws Pej nyob rau xeev Xeev Khuam no nawb. Qhia nej paub hais tias qhov chaw ntawm no yog ib qhov chaw uas zoo nkauj thiab xis nyob tshaj plaws na. Tej roob hav los kuj zoo nkauj, yog tau nyob lawm yuav kaj siab los yog tias yuav xis nyob heev li. Hais txog cov av ntawm no kuj tseem tshuav thiab, yog tus phooj ywg twg nws tseem xum cais xav nrog peb nyob los yeej meem los saib, los yog tias noog kuv tau, kuv mam li qhia nej mus saib nawb. Ib pliag no kuv yuav muab tsom ncig kom tag nrho cov roob hav rau nej saib hais tias nws zoo nkauj thiab nws nyob yuav muaj txoj kev kaj siab, yuav muaj nyiaj muaj txiaj zoo li cas thiab yom. Ua ntej tshaj plaws peb yuav xaiv ib lub quav tsev los yog yuav xaiv ib qhov chaw nyob, peb yuav tsum tau saib me roob me hav, los luag hais tias me toj me av txhua txhua yam, thiaj li hais tias peb nyob kom lub neej txhob muaj txiaj muaj nkeeg, peb nyob kom lub neej zoo muaj nyiaj muaj txiaj, muaj txiaj nplua nuj, peb thiaj li yuav nyiam, peb thiaj yuav nyob tau. Yog li ntawd kuv yuav tsom ncig lees rau nej saib hais tias nws xis nyob thiab nws zoo li cas. Nej ib tsoom saib sawv daws nrog kuv tiv tam saib thiab. Cov roob tim no yog ib tib cov roob uas yus nyob lawm yuav zoo li cas yom. Ntawm no rau puag tid yog ib lub zos tshiab nyob rau puag tim qhov nej pom no. Cov roob hav tim no, tim txoj kev dawb dawb nej pom no yog txoj kev tsheb loj uas txoj kev tsheb puas yas nawb. Yog li ntawd, ntawm qhov chaw yuav ua vaj ua tsev no nws yuav tsum muaj roob hav los tiag los teem kom khov kho, yam yus ua lub neej mus thiaj li muaj nyiaj muaj txiaj, ua lub neej mus thiaj li tsis muaj kev sib cav sib ceg, tsis muaj kev cov nyom dab tsi. Yog li ntawd, ntawm peb qhov av no tag nrho tib si nws muaj yog plaub tsw nyob rau hauv yom. Yog peb tib co phooj ywg uas ua hauj lwm ua ke tuaj mus yuav, tuaj mus yuav nyob ua ke qhov nej pom no, muaj kuv peb tus phooj ywg no yog nyuam Nplog, kuv ib leeg yog nyuam Hmoob. Tiam sis txiav txim siab los mus nyob ua ke vim hais tias sib hlub sib pab yom, kev ntaus phooj ntaus ywg, tsis tus phooj ywg twg los yeej yog muaj kev sib hlub sib pab lawm yuav nyob ua ke sib pab mus. Yog li ntawd ib tsoom saib sawv daws, leej twg ho nyiam raug, leej twg ho xav hais tias yuav los nrog peb ua kwv ua tij, nrog peb ua phooj ywg no los kuj noog kuv tau los nrog peb nyob thiab, vim hais tias qhov chaw no kuj yog qhov chaw kho siab los nyob tau kaj siab thiab kuj tsis deb nyob rau hauv lub nroog Xav Vam thiab, li ntawm 2 kilomev xwb. Yog li ntawd kuj yog ib qho zoo rau peb thiab yom. Tam sim no cov neeg los mus nyob coob kawg nkaus lawm nawb. Puag tim qhov nej pom no kuj yog ib lub zos uas los nyob tshiab, nws twb muaj li ntawm 38 lawm thiab. Yog li ntawd peb ho nyob rau sab tim no, nyob ze ze ntawm tshav pob nyuj sib nraus los yog xas mas khoom nyuj sib nraus xeev Xeev Khuam na.